Lamsogo CRTV nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk song, ang norokni loge tongo Kolen Tiprasa. Bisi kwtalni salo jotono kaham tongpaina hwnwi chwng kha khlaio. Chwng tini mangpili phulukni hwnwi phai sobaijak Sabrum Monobongkol amchaio. Chwng nugo chini Tiprasarok ni bisingo bo kwbangma chwng kogono tongo ba chwng o kokno chwng sago je yak sarang kha hwnkhe se khukbo sarang pho. Thik obo disa khlaiwi chwng hasteo, Tripura hasteo nugo chini Tiprasarokni bisingo kwbangma yong jubok ba chini je young generation rok kwbangma chini chakri bakri sebok no naising yakarwi sebok no kebo kebo hamjaknai tongo, kebo kebo bo hamjakya tongo sorkarni chakri rokno, jate o sorkarni chakri no naising yagwi kwbangma chini Tiprasarokni bisingo je uansukmano tongo, o uansukmani bisingtwi chwng nugwibo tongo, norokbo chini bisingtwi nugwibo mano. Kwbangma chini je Tiprasarokni bisingo buini bosongni borok hai khe chini Tiprasarokbo twrwk twrwk khlaiwi chini ajima lama chwng nugwi tongo. O ajima lama wngkha kwbangma chini sathai kwlaio chini talent no tamo kwrwi tong, chini talent no tongo, phiyaba chwng abono use khaimaya. Abo wngkha chini Tiprasarokni bisingo tamo chwla hindi, tamo bwrwi hindi, kwbangma kheti rok khaimani ba mui thai rok kaimani, mui kwthwng thai kwthwng kai rok tini chwng successful ba success bo hwnwi mano khapani takhuk tei bukhuk song. Hao, chwng abai khe kaisa mangpili ba o koktwma rokno khanagwi tini norokni bwskango a mangpili rokno chwng tisai phulugwi, tisai phulukna hwnwi phai sobaijak, ang tabuk thik bosajak Monobongkol amchaio. Chwng hasteni lukurokno sana muchungo je kwbangma norok sebok hwnwi, chakri hwnwi, sorkarni chakri hwnwi ta naising tonglai di. Norok bekar phano, norok porai tong phano, norokni ajina lama kwbangma tongo. Norok poraimani bisingtwi, norok chakri khaimani bisingtwi, job khaimani bisingtwi bo norok kwbangma ajina lama tongo. Abai khe chwng tabuk o Sabrum Mono amchaio ba Sabrum Mono haste chwng phaiwi manphaikha. Abo chwng sana thangkha hwnkhe chini kogono tongo je bwrwirok puila pho chwlarok khe uklogo. Aboni bisingtwi tini chala buya, tini chwng khoroksa bukhukni mangpili phuluknai ba chwng bini khuktwino khnanai bo khoroksa bukhuk ongtwi yang camera chaloknai phaikhe yang kisa ang phuluknai. Chwng bukhukni khuktwi khnalainai bo barai khlaiwi tini bwrwi ongtwtwi aswk je mui kwthwng kaiwi chwng tini success hwnwi mano a bukhukno. Bo tini khoroksa Tiprasa wngwi, abai khe chini Tiprasarok bo abo hai kheno chini je mui kwthwng thai kwthwng kaiwi chini je talent no use khaiwi je phulukmano nukha hwnkhe je chini Tiprasarok bo kha tongthokjago, kha mechajago. Chini chwng sana thangkha hwnkhe chwng nugo tabuk Tripura haste kwbangma chala hindi bwrwi hindi hamya lama rogo thang tongo, hamya phaising rogo thang tongo. Abo belai no chaya. Hwnkhe chwng o bukhukni khuktwi chwng khnalainai. Abo hai khe mui thai kaiwi chini Tiprasarok bwswk jora twi develop wngwi man, bwswk jora twi chwng success wngwi man. Bo naidi yang tabuk phandok bagano, phandok buphano tain tongkha, chwng phaiwi malai phaikha chini bukhuk bai, chwng bini khuktwi khnalainai. Abo je mui kwthwng thai kwthwng kaimani bisingtwi bahai khe bwthai rok man, ba bahai khe phalmani bisingtwi rang rok aji man, chwng abono bini khuktwi khnalainai phaidi. Buino puila CRTV channel ni bisingtwi lamsogo. Do hambai. Phurungkam. Tei ni yani bachi bai do. Tamo rok khlai nung tabuk iro? Ang tabuk ta hnai tini school bo bondo ba, ang lai government job khlai tongo. Tini school bo bondo ba, bondo ba, samung rok bo tongo, nok nukhungni samung no pwlai lai jeswk ongoi. Bwsa bwtwi ni, bwsa bwtwi no naikolmani sate sate chwng samung humung rok bo tangani ma phaio. Ongoi tini phurung phurung chwng phailaijak, phandok rok tangani hinwi kosa, aro twi rok, alu dre second boot twi rwthai tongo. Boni bai chwng phailaimani iro. Hambai nini bo mela hambai. Boile actually government ni job khlai phile no? Ang government job khlai tongo. Mane ang lai kha khlai je puila bekar rok hwnai. Ang mane tamo hwnle ang mose upper primary ni teacher, ang contract basic khlai tongo. Naidi khoroksa chini boi government ni employee pho hwnwi mano chwng bo se bisingtwi chakri khlaimani bisingtwi bwswk jora tei kwbangma muirok kaiwi tabuk ajai tong phari chwng aro bo bini khukdui khna nai. Halai boi nini je godro tamo tamo rok tong, tamo tamo rok kaijak? Tabok ang ani godro tabok nok rwi tongo, omo ani phandok gor. Phandok gor bo ang kainwi khaijak, imo hala mulching paper sara, mo hala mulching paper, ao ganang, mulching paper bai keha, mulching paper sara keha. La kainwi khlaijak ani yang tiya, la ani ao khlaijak tongo, khira kaijak. La o yang tiya ani mui kwthwng khlaijak tongo. Ao bo halai moka bo phina khlaijak, bo hala ani Mizoram ni moka lakhumani khlaijak phinha. Aro ordek siyang tiya aro ordek tongmani halai mui rimi tongo. Yang tiya ani alu tongo. Alu bai somrwi halai kore kore drwlang phunuk wano siyang tiya bo nwng phunui mano. Ao ba china mole khlaijak. O yang tiya tongo ani sapai bobo prai ser ser pothe. Ang oka September maso ang bormani, oino ang kosa tamo hwnai, kosa palayani dik dia thajak. Idobo ang age ani sosa bai ao tongmani, kangla tongmani, bo bani plai thang, jiya rok tongmani, bo plai thang ang. Ano non stop ang khlai tongo. Tamo hwnai, keha pore keha ara disa khlai tongo. Mela ani mui kwthwng khlai tongmani, tamo hwnai, khlaiwi, khlaiwi tabok ordek ses wngkha tabok aro next time o chwng tabok khlai tongo ang phuru mana sing tamo suru mulching season fail de khlai. Ehe, chwng ekdom mane barsa bo chwng khlaio. Barsa bo khlaio. Mai sibulha chwng mulching paper use khlai khlaio. Halai uyang tiya ani tongo, desi alu bo kosa tongo. Halai uyang tiya ani aurok tongo, tamo hwnai aro siyang tiya mui rok kwthwng rok tongo. Bai chwng to chwng 2024 rogo chwng nukha je Tripura je flood rok wngmani, chwng besi khlai nugo je sago dwrw kwbangma wngmani halai nini molai barai khlai rok dera. Ani idro sipuni ekdom mulching paper phwngjak tongmani se do. Ekdom ready, ang ready khlaiwi mui khlainai, mui kwthwng khlainai already tamo hwnai ang seman ang ido khlaijak, tama mongphol khlaijak. Mongphol khlainai hinwi ready khlai tongmani se, ekdom ani munu bo uyang tiya, uyang tiya kore tiya ang phunuk mano siyang tiya phunuk di hwnna lai bo, munu twi, siyang tiya munu ni twi khlai phai se pura ani isuk jora. Mo joto char tongmani, char puchur ekdom nukjak tiya chini doctor bo uro tongmani, twi lumui tha. Lai siyang tiya nok tiya bo ekdom ani pokhi lumtwi lumtwi ointo hata sita naite naite yang ta samle ma diya. Phaimani la, phaisi phaima diya bo twi bar ba diya ara di sawi tha. Bai o dino se nini flood dino twi rok lumai nwng bakharo rwi kuno negative rok phai ara khlai ma. Ani sibuni idro musu tongmani ekdom musu thaisa musu kuplung tongmani. Bai, chwng nini khutui san, sini musu je flood rogo halai je twi lummani pore nwng nugui rok bakharok de baiha aro khlai magra rok hwnai. Ehe, bakharok lai kosa kosto wngjak, tani lani musu bwthai thaijak tongmani bo, joto phainai phaimalai thwikang thala, musu bwthai bwthwi kwrwi ha ongtha, halai haplek tama khlai thai ongha, ani mulching paper khwi thai tama khlai khwi thai, mane esuk jura mane tama hwnai haplek ong thajak. Oi tama khlai thai ongha, halai si haplek no khwi khwi di khlai nai na khwi ja bagai di khlai nai na mulching paper bai di, wani ara di sa mane jai malai ja ong tha haplek sipuni kosa kosto lai ong problem. Tama, nwng tabok tamorok borja ba tamorok bathai manai tong? Ang tabok already phandok manwi tongo ang. Phandok chwng sapta dwrwse dui bar rok, dui bar khlai khao. Ekbar khalai se chwng 1 quintal rok ma khao. 1 quintal, 1.5 quintal. Phandok bai baha aro tamo tong? Phandok bai baha, idro sudu phandok se ani. Ani idro sudu phandok se tongo, aro maha rwjak ya. Mahala mulching paper ganang, mahala mulching. Je kaimani ro tabok thaijak phule, manjak phule. Mole thai, mo already phaljak ni bagwi ang kosa sani muchugo do, mahala mulching paper kwrwi. Mulching paper kwrwi hai si flood wngmani porio, joto mulching paper na, tamo hwnai, mulching paper ba kha suai ma rwha, mane ha khwi ma dia ting ting. Ala mulching paper saka no bori rwjak, aro to phabo to, bai doctor guru sabai suai rwi rwha, arai di saklai maklai ha. Mahalai, tamo hwnai, thaijak mo thai tongo already tabok. Thaiwi, kosa khaidi kom ongoi thani bagwi. Tamo tamo ro rwjak bai iro? Idro chwng gubor se besi use khlaiyo chwng, ar juibo sar chwng bebohar khlaiyo. Chwng alka saro kuno mane use khlai jia. Halai bathai thaiwi nok bazar tilai phaluna bwle no? Halai phalmani bisingtwi bwswk rok ajai man, rang poisa rok bwswk rok man? Rang poisa bwswk ajai man, tama hwnai chwng paikari, paikari rwhlai chwng kosa sosta bai ma rwgo, tanhlai chwng mator hwnma manjak mano, 80 taka, kg 80 taka porjonto chwng khlai phaljak. KG 80 taka first first. Paikari, paikari se chwng KG 80 taka khlai phalmajak. Mane first season ba first time o chwng khlai ha de hinlai. Tabuk halai kosa komoi tha. Chwng ta halai asui phalani bai chini time kwrwini bai chwng asui phalmaya, asui phalhala aro dam man hamung. Mo halai prai tama halai buphang ara, o naidi, September o bor mane, October, November, tabuk December, January, chwng 2 mas already phaljak. Boi ma aro bwswk marok thainai? Thainai maro 3 mas thayano. Aro 3 mas. Chwng already khaido, tabuk second time o, mane buphang kosa nai mani, kosa buphang thwipra sa disa ha, khaido komo ha de hinlai. Chwng khaido rwi rwha mo, khaido rwui, aro kosa naidi hamjak. Mo second time o bathai mano, first time o chwng 100 taka khlai se chwng KG phalphuni chwng ma phaljak. 100, 120 taka. Obo nokto borani swkang hajir bo lai borna lai. O rang puisa thamani rok kadai ka e nok e mui thai rok. Kao, kao, kai mane lab rok dai phai. Lab phaio, lab rok phaio tane phai jang thai lab sara to chwng khlai jia. Ta hlai chwng bo family maintain ma khlaio. Acha bai, ang nono aro bo korok thaiya sana muchungo, nwng to kaisa chwng government ni chakri bo hwnwi mano na. Nwng o chakri khlaimani bisingtwi nwng barai khlai nini bokhorok rogo nwng uansukmung phiya je ang chakri khlaimani bisingtwi nwng akhlaiwi mui thairok khlaiwi mui kwthwngrok kaiwi bathairok manlai nwng arai khlaiwi, mane khlainani nwng barai khlai budrokno bokhorok uansukmung rok. Ang aro khlai uansukwi manmani hwla arai. Ang ek somoyo mane pal manja ong thajak. Ang chikonsa phuni sini bo ani baba tang mui khlaio, mui kwthwng bai no ang toro. Ani baba kunu khlai just mai bai mui bai no ang chwngno bwsarokno torogo. Lai ongoi ang sipuni sini sio, baba tang, ang tang ge phabo, just loge rwgo ang nugo, ani mokolo nugo. Lai sipuni bo ang kosa mosa sijak. Plus ang kaijakmani porigo, ani chala bo, chala siyang tiya bo ani chala tang tiya bo, bokbo mui kwthwng khlaio, ani bakrarok mui kwthwng khlaio. Lai ek somoyo tama hwnai ani husband bai ang, bobo chakri khlaimani ek somoyo 10323. Si somoyo teteni bopha bo PGD khlaimani se do. Halai PGD khlaimani pore halai bo boni chakri kwrwi ha ong tha. Joto sio sara Tripura ni borok sio 10323 ni family barai disa condition. Chwngbo arai disa si somoi mela wanai tongmani tama khlai ani bwsano ang borok disa khlai manai, pore rw manai, arai rok hwnwi uansukmani. Pal malaijia, boni chakri jokhon tha de hwnla ang bo chwng mane bokhorogo ao malaijia mane tama hwnai buddhi malaijia ong tongha. Si somoi dero hala ani beton bai, ani phinasa beton bai, tama khlai ang choli ani kosa kosto wngo, smoothly maintain khlaini kosa kosto wngo. O hala ani bwsai bai salai ha, hindi chwng bo mui kwthwng khlai anw, age bo chwng khlaio. Si chakri khlai tongphani bo chwng kosa masa khlai, tuktak khlaio. Aro khabang khlai khlai anw hwnwi uansuk ha. Ani nok le actually Phulchori tiya se, ang tabuk Bonkul tiya si pongjak. Siyang tebo ani nok tongo. Ani already ani nok se Bonkulo, ani ma baba ni nok Bonkulo. Halai siyang tiya Phulchori tiya kaijai thangsa ang, ani bakra tang bo mui kwthwng rok khlai tongo. Ani nok tola no ani mui kwthwng khlaini bai jaga tongo. Lai ani bwsai bai bo ang kaijak phuni bo khlaio, tuktak, just tuktak chadra rok khlai phina, phunu rok khlai bazar phalma o. Lai tabuk kaijakmani pore jokhon ani bwsai ara disa khlaiwi chakri tha de hinalai. Aro i chwng phaidi aro agini samungno aro romwi naigrana kabang khlai hinwi uansugwi chwng khlai lai ha. Khlaimani pore halai siyang tiyani aro yang tiya phaiha chwng, mane phaiha bolte siyang nokbo thango. Lai yang tiya bo ani nok tongo, yang tiya bo jaga phina lagai ang nok tangha. Lai khlaiha, khlaimani pore halai teten buphani bo chakri kwrwi wng thaha. Lai chakri kwrwi wng thamani borok arai hinwi uansugo je 10323 chakri kwrwi phabo, mane nana kutri chwng arai disa negative sense thaya chwng. Chwng sob somoi positive thinking tiya thango chwng. Mui kwthwng khlaiwi halaibo chwng ajei mano. Kaitor chwngno borok mwnwi se swnamwi rwha ba. Yak yakung to sompurno chwng swnamwi rwjak, ang Kaitorno bo mela hambai ma rwo, ani bwsaino bo aro khlaiwi rwmani bagwi. Chwng bwskang Kaitorno tonwi chwng joto samungno khlaio. Oi, chwng teten bo habai salaimani pore mui kwthwng khlaiha, seman bo khlaijak, seman bo chini wngjak, mela wngjak. Bai ang nono korok tong sabai kalaio, nwng ta mui kwthwng khlaimani bisingtwi nwng je bathairok manwi phalo. Phalai o rang manmani doi kabang na nini chakrini betonni rang kabang sa? Bono salai ang chakrini tak chakri to, chakrini rangno tama hinai bo hala ani smoothly cholai tongo, bwsa bwtwi rokno salaini bagwi plus si phake tora ang sita mui kwthwng phalai phina khlai lai to ang aro kosa ani bai kamungo family ni bagwi. Hoi ang mui kwthwng khlai halai bo mano ang tophabo bo halai porishrom ma khlaio ang. Yolni bai bo chwng mamang bo khlai maya ni bagwi chwng yol bo mala o, yolni dam kutuk joto bo si tongo nok. Keha chwla rok keha yolani hlai ang 500 taka ma rwgo. Kainwi hlai 1000 taka ong thango. Hlai to phabo ani lab ong ekta chwng iro 800 ta buphang borjak i phandok doro. Ang aro bo ang 2-3 mas le phandok mangse 800 ta buphang borto ang kita kainwi borjak. Hlai keha tei hwnkhe to sajak already mulching paper keha, mulching paper. Ani iri mui khnai kani, total iri tongma ang dui kani, dui kani tongo. Dui kani do, mo bo ano ani baba ni jaga se. Ani nijoswo jaga baba, baba ni jaga no ang khlai tongo. Hlai, Hlai nwng tak mui khlaimani bisingtwi nwng tabuk saka de ka na tola o okha hwnwi nwng bha ka, saka kain ton. Tola le okha hwnwi ang wansukya, ang jibono wansukya, karon ani negative thinking phaijya, ani positive se memang ang wansugo. Saka no ang ka hwnwi ang ma wansugo. Tei nwng o nwng je mui thai khlaimani bisingtwi nwng bwswk jora tei sak sakno success wngo hwnwi nwng wansuk? Ang jokhon ani rang swkang khwiyano, lebar rwmwi rang khlaimani pore rang khwiyano ang sipuni lai kosa kosto wngo. Lai jokhon ang manano sipuni ani bwkha tongthokma phaio, mane rang rok ma rwm halai, ani rang rok kai phai halai, lai sipuni ang Kaitorno bo hambai ma rwo, chwng family bo chwng ma teten bo habai bo ma salaio, mane samung khlai halai wngya kunu kwrwi, chwng bwkha rwi samung khlai lai joto samung bo chwng success wngo. Lai bai nwng tabuk chwng to Tripura o chwng Tiprasa wngwi kwbangma nugo je chwla bwrwi hamya samung rok bai je kubulwi tongnai rokno nwng tamo rok message rwni muchuk nini bwkhaktwi? Ang samung hamya khlai tongnai rok kwbangma tongo, ang bo mane nukle nukya, ang just khnao, ang mobile rogo nugo. Ang chini youth rokno bo ang hwnani muchugo, mane please nok samung no mane arai disa samung ta khlai thung, arai disa samung khlai mane chaya. Plus buma buphano help khlai di. Chwng bo age chini yugwi babano jeswk jora help khlai ma guru satong pore bo chwng khlaio. Tabuk bo ang hwnani muchugo, buma bupha to bwsano kunu din bethia naijya. Bwsani gam sob somoi bwsani gam wansugo. Bwsarok bo please nok samung hamyano yakarwi samung gam jeswk jora chubama buma bai buphano chuba di, samung hamyano ma ta wansuk di, bwkha se chini main. Chini bwkha jodi wansukma hamya tong hwla bo wansukma hamyano phainai. Bwkhano sob somoi gam wansugwi samung gam khlai di. Buma buphani korok khna di. Bas buma buphani korok khlai, buma buphano chuba di. Nwng chubawi nai di ek pala. Khlai se nini bwkha doro bwkha tongthokma phainai, nwng siyano nijini automatic nwng si thanai. Aro korok khwa chwng tabuk nugo je chini Tripura o wngwi chwng je Tiprasa rok kwbangma je porinai rok ba poriya rok, mane yakarjak rok. Bo ai tongo aswk lai. Tei nwng je tini akhlai mui kwthwng thai kwthwng kaiwi nwng ta chwng success nini life dora success hinwi bo mano. Nwng borokno tama message rok rwni muchuk je arai khlai rok, mane rang puisa rok aje mana rok arai hwnwi nwng borokno message rok rwni muchuk? To ang muchugo, tani muchuk ya ongthai. Ang borok keha kainwi wansugo do, mane chakri khlai twi, ar khlai khlai nwng lachi ya de, arai rok bo hwno, ek somoi ano hwnjak jak, borok bai hwnjak ang. Ang tamani lachi thai ba? Tama lachi thai tong ba ang mui kwthwng khlai ni me. Ani just main, ani somoi ai tong phuni ang samung khlai ma halai, ani bai bo lab, ani bwsakni bai bo lab. Halai arai hwnwi ma wansugo, jara achwi tongnai boma, jara achwi tongnai bupha, ang bongno bo sani muchukjago, nok achwi ta tong di, ai achwi ta tong di, somoi no nosto ta khlai di, je nok somoi manmani, nok under o jaga kwrwi hwnwi ba wansuk mano nok, jaga kwrwi hwnwi wansuk ta wansuk di, uthan rwbo khlai mao ang. Ani nokni dophang sakang bo ang mui khlai mao. Chadrop bro. Mane chadrop no khlai ma, ang chadrop khlai ma halai. Paren, paren nangya bole, alka bazar thai ang paren nangya, bazar o mui kwthwng paren thanglai dam kutuk ma. Halai, mane paren nangya bole ang achwi tongnai rokno ang request khlai muchugo nok achwi ta tong di, jeswk phani samung khlai di. Jokhon nok pholon manano, sipuni nok nijeni nijer bwkha tongthokma mannai. Jala chwng mela kokrok khna halai ha bubaini khuktwi halai nini kisa sinimung rok sagra di nini abo para. Ani bumung halai Noroti Tripura. Ang halai ani para le Phulsori, Phulsori ni. Halai ang tabok Bonkulo tongo. Ani Phulsori bo nok tongo. Halai Bonkulo bo nok tongo, ITI College tola. Ani bwsaini bumung halai Roti Mohan Tripura. Bo halai Yaphang Circle ni bo president, chwng Kaitorni bo samung khlai tongo. Jeswk phari mansak. Kaitorni samung khlai tongo, bo Yaphang Circle ni president. Ang halai tabok ang ex SBWS ni ex secretary tongmani. Ang tabok halai just mothani simi se bwrwi president. Jora samung khlai tongo. Nwng arai khlai samung rok je mwtai rokno kaiphainai bosok bosok rok tabok sujor rok choli tong? Bosok bosor bolte? Bosok bosor rok mane kaha. I ar khlai khlai mani. Ang yang tiya phaimani, ang 2000, 2008 ro ang kaijago. Ani jokhon 2007 ro ani complete ong, ani BA complete khlai ha ang, Women's College o. Complete khlai mani pore ang 2008 ro kaija ha. Hala kaijak mani pore ani bakrajwk bakra joto mui kwthwng khlainai mangse. Ani bwsai bo emon kasrang, emon mui kwthwng khlainai jat. Bo age chikonsa phuni sini samung khlai phaimani phung bobo ongwi, siyang tiya to already mui khlai tongo chwng, kaijakmani pore bo khlai tongo. Lai yang tiya aro bo jokhon ara disa ongwi tha, chakri kwrwi ongwi tha. Lai yang tiya phaiha ang, ani school bo yang tiya ba. Lai yang tiya ani bwsa bwtwi rokno bo yang Ebenezer school o pori rwi ba. Lai yang tiya phaiha, phaiha de hwnalai ang mui khlai jang se semani sri se mui khlainai suru khlai. Oh, Isuk dogyo hapla na? Isuk dogyo hap. Tei semani sini khlai manwi se nwng mane chwng successful hwnwi. Success ang wansogo. Oh. Lai boi aro korok kha tabok khlaini muchungwi tongnai rok. Bo kwbangma je bo hwnwi mana je chwng barai khlai khai thai, tama khlai thai, mane bakhlai kai thai, bakhlai mano, mane o naikul thai, nwng bongno, bo jodi nok bai kwrwngni muchung khlai, nwng barai khlai rok nwng bongno mane help khlainai barai khlai rok nwng bai bo kwrwngwi mananai. Oh, ang bok bai, bok ang bai kwrwngni muchung khlai, ang bai contact khlai mano, tahnai ani Facebook page bo tongo, ani Noroti Tripura hwnwi, Noroti Tripura hwnwi nok page bo khulukhlai nuknai, ano comment khlai di, ani sine, sire nwng mane o detail tong khlai. Ani mui kwthwng khlai mani hoite rok tongo ang, ani page o thainai mano nok. Ani bumungno search khlai khlai nuknai, ani page khulukjaknai, halai sire ang noknai mano. Hala ano comment khlai samano. Halai kwrwi bo manano. Asa khlaio, yang tiyani jara Kaitorno manjak borok, yang SBA jara Kaitorno manjak borok lai. Asa khlaio ang sininai hinwi ano. Oh, oh, sini. Do buini hambai do, mela mela hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng bui bai, chini bai bai kok salaimani bisingtwi chwng khanai manha bo aswk bosor bosor bisi bisi bo kaiya ho, chwng bini khuktwi khana mankha prai 1 theke 1.5 bosor bai se bini life success wng tong. Tei bo phainai salo tei bo success ni saka success wngnai hinwi bo kha khlaio. Chwng sakni, chwng sak sakno poito khlai nango. Chwng kaijakma tongkha hwnkhe chwng salo waisa o kaimani rokni bathaino chwng phol mano. O phol manmani bisingtwi chwng hati bazar o thangwi chwng phalmani bisingtwi rang puisa rok aji mano. Ao khamni takhuk tei bukhuk chini boi chini IB, chini je bai bo je tabok kwbangma chini Tiprasa rok bekar hindi je sebukno naising tongnai rok norok abai hai khe khaya karwi norok bo nijini sak baithang basa mano, abai khe mui kwthwng thai kwthwng kaiwi no norok bo norokni life no tisai mano no kuchugo norok life success khlai mano hinwi chwng kha khlai. Chwng teibo kaham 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 mangpili rokno bwskangni salo tisagwi phuluknai. Norok chini loge manwi tongdi, hambai. Bondo khlai di.